Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä herkezinizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora karşımızda. Hem isteerim, saygılı dostlar, büünkü günü dä bizimnän birliktä geçiräsiniz. Çok meraklı hem önemni lafımız musaafirimizlän büün dä studiyamızda geçecek. Bir-iki kıpıma ayırılêrız, studiyamıza döndüynän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Kalın bizimnän. Saygılı seyircilär, çiçek ayına adımımızı yaptık. Bilersiniz, ani çiçek ayı bizä, gagauzlara deyni önemni diil sade türlü din yortularınnan, ama o olaylarlan da, angılarını yıllar boyunca şansora nışannêêrız. Çiçek ayı, aybaba Mihail Çakirin duuma günü, başka yazıcıların duuma günnerini hem adetä görä çiçek ayını gagauz halkı gagauz dilinin hem yazısının gününä baalayıp türlü olayları, buluşmakları hem akţiyaları geçirer. Çiçek ayı zengin akţiyalara, angıları baalı gagauz dilininnän, saygılı dostlar. Bu yılkı akţiyaların hem buluşmakların arasında var insannar, angıları kendi izmetininnän brakêrlar hem braktılar büük iz gagauz dilindä hem gagauz literaturasında, kulturasında. Onnarın arasında bulunêr Aleksandra Kristova, angısı bu yıl, bu ay tamannêêr kendi 65-inci yıldönümünü. Aleksandra Afanasyevna musaafir olarak büün studiyamızda. Aleksandra Afanasyevna, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Alöna, zaman hayır olsun, hoş buldum. Aleksandra Afanasyevna, söledim, ani bu ay, çiçek ayı, pek zengin türlü olaylarlan, hem bu olayları baalêêrız biz adetä görä gagauz dilinä hem yazısına, yazısının peydalanmasına. Bu akţiyaların arasında var Aleksandra Afanasyevna Kristovaylan buluşmaklar üürenmäk kurumnarında, başka kurumnarda. Siz teklifleri şansora kablettiniz mi? Hem sizä deyni bu haber, acaba, nesoy kabledebildiniz siz bu haberi? Ani bölä var kararda, ani canabinizä dä bir dikkatlık bu gözäl ayda vermää. Bän gördüm, okudum. Hem dä çok telefon açtılar, başka erlerä dä beni teklif ettilär, ani gideyim görüşmeklerä. Elbetki, bän pek şükürüm, ani esap almışlar, ani benim yazılarım var, ani benim kiyatlarım nesoysa çıktı ortalaa. Da bän şükürüm hepsinä, kim bu kararı aldı da verdi bunu. Makar ki bän sayardım, ani bekim benim adım taa diil ölä pek sesli, diil ölä pek taa ortalıkta belli, ama ölä saymışlar, saa olsunnar. Bän, elbetki, mutluyum. Aleksandra Afanasyevna, siz yazıcı olarak gagauz cümnesindä bildirdiniz kendi adınızı 2014-üncü yıldan beeri. Gazetalarda, dergilerdä başladınız tiparlamaa, bundan sora çıktı sizin bir toplumunuz, ikinci toplumunuz. Ama öncä siz, isteerim sölemää, saygılı seyircilär, ani Aleksandra Afanasyevna Gagauziyanın şannı üüredicisi adını büün büük gururlan taşıyêr. Siz 40 yıldan zeedä çalıştınız okulda. Okulu braktıktan sora mı başladınız kendinizi yazıcılaa vermää, yoksa okullan barabar mı bu iş oldu? Nesoy oldu bu iş? Bän yazıcılaa kendimi başladım vermää taa gençliktän. Aha. Taa açan üürenärdim Krianga institutunda. Ölä razgeldi, ani bän pek akıllı dostlarım vardı orada, kızçaazlar, onnar pek akıllıydılar. Biz barabar vakıt geçirärdik dä bän taa o zaman çekettim yazmaa. Biz biri-birimizä yazardık peetçikleri, adardık tölä nesoysa oluşlara. Bir-iki yıl geeri bana bir benim dostum, bir kızçaaz, bir kumam yolladı o şiirleri, onnarı tutmuş şindiyädän, o yazıları çıkarmış portretä dä yolladı bana. Yazıcılık bendä vardı taa gençliimdän. Ama bän yazardım, sora korumardım onnarı, sıbıdardım onnarı. Elbetki, evlendim, üç uşak oldu, bir tanä bän yazmayı braktım. Tölä kimär kerä yazardım, bunu uşaklar bilerlär. Ama verdim kendimi yazıcılaa o moment, o durumda, o kıpımda, açan bän duydum, ani hepsi pek çok toplandı içimdä, lääzım artık bän onu dünneyä vereyim, onu, ne verdi bana Allah, ne verdi bana ana-boba, taa duumamdan o becermekleri lääzım dünneyä vereyim. Da te o zamandan beeri çekettim yazmaa, ama Çok çekettim yazmaa 2014-cü yıldan. Ölä oldu benim ecelim, yaşamam. Ani o beni dooruttu o insannara, kiminnän bän lääzımdı buluşayım. Onnar büük bir rol oynadılar benim yaşamamda. Onnar kablettilär benim yaratmalarımı. Bän onnara şükürüm. Onnar bilerlär, kim onnar. Da te o zamandan beeri bän hep yazêrım, ama bekim her sıra o kadar çok yazamêêrım, ne kadar isteerim, ama yazmak büük bir er kaplêêr benim yaşamamda. 2018-cide çıktı sizin ilk toplumunuz Cıvırliga türküsü. İlk uşaanız gibi. Bu duygu almaa ilk kiyadınızı elä. Acaba nesoy bir duygu? Hiç unudamayacam bu duyguları, nesoy bän sevindiydim, zerä bän çekettiydim yazmaa da, hiç yoktu neetimdä çıkarmaa kiyadı da. Hep te o insannar, kim geçmiş bu yolları, kim bilerlär neresin aş, kim görer yaratmaları da, onnar bilerlär, ani kiyat da lääzım çıksın. Bän neetimdä yoktu kiyat çıkarmaa, ama kiyadı çıkardıktan sora, elbetki, bän oldum pek kısmetli. Da ölä geldi bana bir duygu, ani bän dooru yoldayım. Bän, elbetki, çekettim ileri dooru yazmaa. Hem dä o ilk yaratmalar, ani bän yazardım, onnar ölä kolay gelärdi bana, sansın bir kıpımda yazardım onnarı. O kadar bän özlemişim yazmayı, o kadar çok toplamışım içimdä duyguları. Bütün yaşamamda, ani bän dayanamardım onnarı vereyim o dünneyä. Aleksandra Afanasyevna, birkaç yıl öncä siz Facebook sayfalarında türlü şakalı şiirciizleri dä yazardınız, hem uydurmakları. Şindi, nicä şindi aklımda, okuduydum birisini, Avdırmalılar, majorlar, komratlılar. Bölä şakalar var mı şindi? Bu şakaları siz ilerletmeersiniz. Bän yoksa benim gözümdän mi geçerlär, ilişmeer gözümä? İlerletmeerim. Neçin deyni, için bilersiniz mi? Diişiler vakıtlar, diişiler duygular, diişiler ortam, durumnar diişiler. Elbetki, şakalaşma büünkü gündä, te ne olêr dünnedä, karar yaparak bundan, bana kalsa, birazcık zorca, zerä o çıkêr, rusça söleyecäm, пир во время чумы. Biz göreriz, ne olêr dünnedä. Bana kalsa, biraz sıkıntılı oldu ortalık hepsicä insanda. Hem dä bän şkolayı braktıktan sora geçtim bilim aaraştırma merkezinä. Orada taa üüsek uurda işlär gider, orada taa sorumlu işlär, taa önemli işlär dä. Elbetki, az vakıdın kalêr şakalaşmaa, ama bän şakayı brakmadım. Bän şakalaşmaları geçirecäm kısarak annatmalara. Bän şakalaşêrım uşaklarlan, yakın dostlarımnan. Şakayı brakmadım, zerä şaka bana yardım eder yaşamaa bu dünnedä. Bän şakacı insannarı pek severim. Allahın yardımınnan dediniz dä, Allah, inanç bir insansınız. Şiirleri, bir şiir duaceykan ya da kalemi, yazalı elinizä aldıynan Allaha danışêrsınız mı, yardımcı olsun? Benim Allaha inanım sansın birazcık özel bana deyni. Bän diil ani dua edeyim dä yazayım, ölä dä isteyim yardım. Bän her gün isteerim yardım. Bän her gün duyêrım Allahı içimdä, o benim içimdä. Zerä küçükkän bän inanardım, elbetki, Allahı, zerä benim bobam pek inancı bir adam. Mamu da inanardı, ama biraz taa aste bobam pek oruçları tutardı hepsicini, ondan bana geldi büük inan. Bän sanardım, ani Allah, hem dä bana sansın ölä getirärdilär bu süreti, ani bir biyaz sakallı, bir biyaz rubalı adam göklerdän yandası oturêr, ama büüdükçä, yaşamayı geçirdikçä, te bu yaşta bän annêêrım, ani o naşsa biraz taa başka, ne kadar bän annardım küçüklüümdä. Allah o ölä bir iş, ani o senin içindä. O, sän onu, o ya var, ya da yok. Te varsa o içindä, sän inanêrsın Allaha. Yoksa bän bilmeerim, naşı demää ona, energiya mı, hesap mı, ne soysa pozitiv duygular mı, naşsa da, ama te baalı. O sana geler bir taraftan, elbetki, biz ona deyecez Allah. Zerä hep kalem olsun, ne soysa önündä bir resim. Bana ölä geler, ani o benim içimdä dä te o energiya, angısı bana verer. Becermekleri dä, sevgiyi dä, açêr bana dünneyi, alêr bendän kötü işleri, dürter beni, ani bän pişman olayım günaalarımda, da pişmanlıktan sora başka dönmeyim o günaalarıma. Bana kalsın, şindi te ölä döndü benim inanım, ama bän bütün ömür bilmärkän dä, ani bän inanêrım Allahı, bän sanardım, kliselär yoktu, kapalıydı, biz gitmärdik. O benim içimdäydi, annêêrsınız mı, o brakmardı. O inan vardı, ani sän diilsin yalnız bu dünnedä, kimsä var seninnän bu dünnedä. Bana kalsa, te bu duygu, ani sän inanêrsın da, o senin içindä te bu gözäl duygular. Gözäl duyguları hem gözäl işlär sora yaradılêr bu gözäl duygularlan. Aleksandra Afanasyevna, sölediniz, büünkü gündä işleersiniz Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezindä. Orada taa büük işlär yapılêrlar. Sölediniz, canabiniz, isteerim biraz ilişelim o proektlerä, angıları gerçeklenerlär. Elbetki, siz aktiv pay alêrsınız türlü proektlerdä, onnarı biz vardır annattık bizim studiyamızda. Meyvalar için dä, zarzavatlar için dä, yunan alfabeti için dä. Bu gözäl proektlär, onnar hepsi uşaklarımıza doorudular, ama taa bir önemni iş, onun için dä vardır studiyamızda lafettik, onun için onu da söleyecez. Angısını siz gerçeklersiniz bilim aaraştırma merkezindä, o gagauz dili kursalarını götürersiniz. Onun için dä birazçık lafedecez, ama başlayalım bu kiyatçıklardan. Aleksandra Afanasyevna, bu kiyatların taa çoyu, bu proektlerin taa çoyu, onnar uşaklara doorudulu. Ne kadar büün önemni, ani bu produktlar, bu proektlär uşaklara deyni olsunnar. Çünkü, saygılı seyircilär, biz vardır gösterdiyik, ama bän isteerim taa bir kerä açalım. Deyelim, faydalı dostlar. Burada zarzavatlar için boyamacıklar, boyamacık deeriz onnara, разукрашки. Gözäl şiircezlär hem annatmacıkların yardımınnan uşaklar kendini hem ilerlederlär kendi becermeklerini resimnemää, hem onnarın bu şiircezlerin yardımınnan geliştirerlär kendi dil ortamını hem dil zebilliini dä. Ne kadar büün önemni, ani uşaklar lafetsinnär hem ani uşakları sevdirmää ana dilinä bölä proektlerin yardımınnan, Aleksandra Afanasyevna. Bän sanêrım, ani uşak olarak, açan bişey yazêrsın, yapêrsın, lääzım kendini duyasın uşak. Uşak duyguları var, insanı brakmêêr hiç, te nicä beni, bän hep uşak duygularını bilerim. Neyi bän sevärdim küçükkän? Renkli kiyatçık olsun, kaliteli kiyatçık olsun, gözäl peetçiklär olsunnar. Yakışsın, bizim küçüklüümüzdä yoktu, biz, boyamak kiyatları yoktu, ama sanêrım, ani te uşaklara bu pek önemni. Ani hem resimnemää, hem okumaa, bu kiyatta peetlerdän kaarä dil kırmaklar da. Te bu dil kırmaklar, ani ilerlederlär dilimizi. Bakın, ne soy renkli, ne soy gözäl kiyadın içi. Da sanêrım, ani pek önemni. Elbetki, bu kiyat inan alfabeti dä, ani üüreder uşaa taa küçüktän ii duyguları. Ani olsun esaplı, olsun terbiyeli, olsun, inansın Allahı, bilsin, ani diil lääzım günah yapmaa, lääzım seslemää, lääzım üürenmää. Elbetki, bunsuz nicä uşakları terbiye edecez? Dooru yola koymaa uşakları lääzım. Hem dä ilk yazdıydım bu kiyatçıımı, ani nicä bukvalar dostlaştılar. O bendä yaza-yaza, savaşa-savaşa olduydu bir masalcık, peetli masalcık. Sanêrım, ani o da lääzım olacek, ama bana geler, ani diil sade başçada uşaklara, ama başlankı klaslara da, şkolada hepsicii bu kiyatçıklar faydalı hem islää. Aleksandra Afanasyevna, bu peetlär hem bu kısaca annatmacıklar, angıları var bu kiyatlarda, siz onnarı düşünmediniz mi bir ayırı topluma, toplamaa, deyelim, Morşak örneenä görä? Çünkü var bir kiyatçık, bileriz hepsimiz, büüdük biz o kiyatçıkta, neredä kısaca-kısaca şiircezlär var. Ama bunnar da olsun hepsicii şiircezlär gagauz dilindä toplu, bölä bir toplumca. Onnar bendä toplu. Alöna, siz duydunuz, ani bän bunu yapêrım. Onnar bendä toplu, ama lääzım redakţiya yapmaa, lääzım bulmaa vakıt da çıkarmaa başa bu işi. Sanêrım, ani olacek. Bu var. Ne kadar önemni sizä uşaklara deyni bişey yapmaa. Bän boşuna sormêêrım şindi bu soruşu, çünkü, saygılı seyircilär, vardır annattık, var, olmalı, siz dä izleersiniz, bekim kiminsä yok kolaylıı internettä görmää, ama Aleksandra Afanasyevnanın torunnarı var. Hem biz bu torunnarın ardını bakêrız, izleeriz, nesoy gözäl lafederlär, nesoy ilerlederlär, yabancı ortamda bulunsalar da unutmêêrlar. Hem şükür Allaha, ne mutlu o analara hem o babulara, angıları ilerlederlär gagauzluu yabancılıkta da uşaklar lafederlär. Ne kadar önemni, ani uşacıklara küçüklüktän bu iş olsun. Pek sevinerim, ani benim nepotularım lafederlär gagauzça. Her gün onnarlan baalanêrız, lafederiz. Onnar gerçek gagauz dilini bileceklär. Onnar kullanêr bilä lafları nicä nestää, acaba, tölä siirek-siirek lafları, ani bekim uşak, ani küçüktän lafetmeer, o kabledämeer o lafları. Onnar lafederlär gagauzça da, bän artık ölä sınaştım bu işä, ani bana bişey burada görünmeer fasıl. Da yazarkan uşaklara deyni, bän unutmêêrım, benim dä küçük nepotularım gagauzça lafederlär, da onnar elbetki o kiyatları okuyaceklar, boyayaceklar, sevineceklär, ama vardır kullandıılar da. Artık var kiyatları kullanêrlar. Aleksandra Afanasyevna, kaçar yaşında nepotularınız şindän lafederlär gagauz dilindä? Neçin sorêrım bu soruşu? Çünkü pek sık ölä olêr, açan uşaklarlan lafedersin küçüktän gagauz dilindä, ama onnar gittiynän uşak başçasına ya da şkola, ya da düştüynän bir yabancı ortama, onnar başlêêrlar o ortamın kurallarını kullanmaa da lafederlär taa çok rusça ya da bir başka dildä, angı, deyelim, uşak başçasında ya da şkolada. Sizin toruncuklarınız kaçar yaşında, başladılar mı uşak başçasına, şkolaya, hem bu problem duyulêr mı ayledä, yoksa yok mu bu iş? Bir nepotum, bän torun sınaşmadım, nepotum söleerim. O 3 yaşında oldu sentäbr ayında, gider dördüncü yaşa. İkincisi dä fevral ayında oldu 3 yaşında, hep dördüncü yaşa gider. Küçücüklär, onnar lafederlär. İlki gitti uşak başçasına, da finca lafeder, taa 10 aylık gitti başçaya. İkincisi dä Daricik gitti 11 aylık. Onnar, o inglizçä lafeder gagauzçadan kaarä. Hiçbir şey duyulmadı. Serbest lafederlär iki ana dildä. Birisinä deyni ingliz dili hem dä gagauz dili. Öbürünä deyni dä fin dili hem dä, te nepotuma Leoca, ona fin dili dä hep ana dili, nicä gagauz dili. İkisindä dä serbest lafeder, hiçbir şey şaşırmaklar olmêêrlar. Dariciktä dä hep ölä ingliz dili, ona elbetki diil ana dili. Zerä o rusça da lafeder, bobası rusça onunnan lafeder. O üç dildä lafeder. Daricik o uşak taa çok dil kabletti küçüktän, ama lafeder serbest inglizçä, rusça hem gagauzça da hiç duyulmêêr, ani o türlü-türlü dillerdä lafeder. Ama uşak pay eder insanı. O biler, ani onun anası lafeder gagauzça da, o çekedersä bir başka dildä, o ona söleer, ani sän gagauzça benimnän lafedersin. O başçada lafeder inglizçä, bobasınnan lafeder rusça. Bän nestä vardır onunnan çıktıyım, te baalandıyım da, naşsa rusça söledim, Daricik deer, Malika, sän benimnän gagauzça lafedersin. Tölä, o biler bunnarı. Ama gözäl lafederlär serbest. Bu bir örnek bizim Gagauziyada te o insannara, ani korkêrlar, ani uşaklar lafedämeyecek başka dillerdä, kendi dilindä lafederseydi. Ama elbetki gagauzça onnarlan lafedildi taa göbektän varınca. Bravo söleeriz analara, bobalara, angıları bu poziţiyada çetin durêrlar hem annêêrlar yabancılıkta kendi ana dilinin kıymetini hem gözelliini. Allah versin saalık da ileri dooru ilerletsinnär, ama biz mutlaka, söleerim, izleeriz hem öteyä dooru da izleyecez, bakacez bu fenomen, var nicä sölemää, çünkü yabancılıkta bulunarak kendi dilini korumaa gerçektän zor. Aleksandra Afanasyevna, geçeriz geeri yaradıcılık yolunuza. Büün ne kadar çok işiniz var günün süresindä hem ne kadar sık siz büün alêrsınız yazalı dökmää deyni kendi duygularınızı kiyada? İş, elbetki, bän söledim, ani sorumnu, serioz bir iş. Siz bilersiniz, bilim aaraştırma merkezi çok işleri yapêr, çok proektleri başarêr, çok başarılı proektlär başarêr, sözlükleri çıkarêr, kiyatları istoriya uurunda, hepsicindä. Biz dä orada çalışêrız, elbetki, neredä çevirersin, neredä yardım edersin, neredä redakţiya yapêrsın, korrekţiya yapêrsın. Ondan kaarä te yazêrım uşaklara deyni bu proektlerdä, zerä biz bileriz, ani uşaklara deyni bilim aaraştırma merkezindän lääzım çıksın kaliteli kiyatlar, ani orada yannışlık diil lääzım olsun, uşaklara deyni olsun kolay peetlär. Savaşêrız bunu yapmaa, ama bän bulêrım vakıt yazmaa deyni, hep o kadar, ne sölesä var, izin günnär var, gecelär var, sabaalar. O zaman alêrım kalemi, deyecez dä yazêrım, ama şindi alêrım kalemi, ölä bir süretli bir obraz, zerä elbetki bän tiparlêêrım kompyuterdä. Var yazılar da, var bloknotlar da. Açan bıkêrım kompyuterä, alêrım yazılı da geçerim filaya. Deyelim, gecä uyku tutmarsaydı da bir fikir aklınıza gelärseydi, kompyuteri açıp, kompyuterdä birdän, kompyuterdä mi yazêrsınız onu? Fırlêêrım, gecä ortalıında var nicä fırlêêrım, aklıma geler bir söz, bir söleyiş ya da bir demäk gagauz dilindä, kalkêrım, yazêrım onu da sora yatêrım. Zerä sora o söleyiştän bän isteerim bir kısa annatma yazmaa, annatmaa o sözü. Biz bu işi dä yapêrız. Neleri yapêrım? Te sözleri toplêêrım, ani bir dä demäk, bir dä söleyiş gagauz dilindä unudulmasın. Sora kimär sıra ne soysa vakıda görä, duruma görä geler ne soysa duygular, yazêrım. Tölä, bu takım. Söleyiş toplêêrım dediniz dä, var söleyiş kolekţiyanız mı, ne soy, kaç parça mı? Çünkü söleyişlär, onnar bizim ata sözlerimiz, onnarın o kadar derin fikirleri hem onnar o kadar, nu, büün siirek tä karşı gelerlär, ama onnar karşı geldiynän gerçektän lääzım sedef gibi toplamaa dizeyä. Siz bilersiniz, bän diil çoktan Gaydarcının birinci tomunu, neredä o topladı folklor işlerini, orada ata sözlär, orada masallar, orada türkülär, maanilär okudum. O kadar zengin, o kadar gözäl. Bilim aaraştırma merkezindä gagauzovedenie, gagauzologiya uurunda çıktı. Da pek çok toplamış, o kadar gözäl. Da bän yaptım bir çıkış, bizim gagauzlar o kadar akıllıymış, o kadar talantlıymış. Çok söz topladı Pötr Afanasyeviç Çebotar, çok topladı başka anılmış yazıcılar. Ama bän dä isteerim kendi paycaazımı, kendi nesoysa bir bölücek küçücük koyayım bu uurda. Da savaşêrım toplamaa, bekim te onnarı, ani taa işidilmedi, görülmedi, ya da hep o sözä vermää nesoysa bir eni yaşamak, bir eni annamak, bir eni süjet nesoysaydı. Savaşêrım bu uurda da yapmaa, peetlerdän kaarä. Demäk, bu uurda da var bir düşünceniz, bir proektiniz. Bu uurda da var proektim, elbetki. Aleksandra Afanasyevna, siz büün geldiniz bizä yaratmalarınızlan. Mutlaka biz sizi isteyecez canabinizdän okuyasınız bizä. Bizim siiredicilär dä dalsınnar sizin dünnänizä, çünkü o yaratmaları, angılarını yazêrlar yaradıcılar, yazıcılar, onnar onnarın dünnäsı. Bän, bilersiniz, Maşa, elbetki, bän eni yaratmalarımı okuyacam, pek çok var eni yaratma, ama bän ayırdım onnarı, ani diil çoktan yazdım, büünkü günün yaratmalarını, ani bir şey insan demesin, ani te yazêrlar, yazêrlar, ama bän sanêrım, ani gerçek peetçi, o lääzım yazsın vakıda görä, o diil lääzım kalsın bir tarafta, o lääzım duysun vakıdın damarını, düülmesini, onun lääzımnıını hem dä sorumnuyunu da tölä türlü, bu duruma görä dä geler türlü işlär aklına. İlkin okuyacam te o peetçi, angısını bän yazdım te nepotumun Leocun yardımınnan. O koydu onun adını. Bän onda musaafir bulunarak gösterdiydim globusa da sorduydum: Leocuk, sän buna ne deersin? Te bu naşı bizdä? Baktı da deer: Malika, o bizim dünnä. Bän dä yok işittim, bän sandım, deyecek, globus ili tölä bir şey. O deer: bizim dünnä. Da bän geeri gelärkän, uçarkan, uçakta tölä aklıma geldi onun o bizim dünnä, da baktım uçaktan aşaa dooru da ne fikirlär geldi te aklıma. Ölä dä koydum o peedin adını Bizim dünnä da aklımca dedim, etişärsäm, inärsäm uçaktan erä, bän onu evä gittiynän hemen yazacam da ölä dä yaptım. Bizim dünnä. Uçak kalktı bulutlara, koptu erdän. Görersin, ne soy gözellik var her erdä. Bizim toprak pek geercikli hem çok renkli. Kırlar da koraflı, alacalı hem kafesli. Bu dünnedä benim evim hem vatanım. Hem burada duygularım, havezlerim. Bakêrsın yukardan aşaa, uzak erä, bayırlara hem daalara, derelerä. Serbest uçuş bir duygusu. Sän havada. Erä dönecän mi? Bu umut sat Allaada. Kaarlı bayır, eşil çayır, gözäl küülär. Ne pek mayıl, ne pek fasıl bizim dünnä. Yazı-kışı gök altında diişer renklär. Kim deyecek ki burada gider cenklär? Cennet cendemnän gelmişlär bir araya. Sevgi aacıylan bu dünnedä yarıya. Bravo, Aleksandra Afanasyevna, gerçektän büünkü zamanın istedikleri hem dä durumu bu sölpetlerdä. Tak, şindi birisini bırakacez üzerä, bilmeerim, taa hazır mı onu okumaa, diil mi hazır. Siz ne kadar söleersiniz, hazır mı, diil mi, sizin yaratmalarınıza redakţiya kim yapêr? Kimä siz onnarı okutturêrsınız? Benim açan yaşardı kocam, o seslärdi hepsicini, o nelerä dayanardı benim bu yazılarımnan. Ama deerdim, Kolä, sendän kaarä yok kimä okuyayım. Ona okuyardım, sora uşaklara bir dä iki dä okuyêrım. Küçük kızım halis, o biraz taa tölä, nicä deerlär, var taa serbest vakıdı. Da o beni sesleer, ama bitki vakıt başladım hiç kimseyä okumamaa, artık duyêrım, ani onnar okunacek nezamansa, hem dä hepsinin var nesoysa işleri, var başka problemaları da bän redakţiya kimseyä vermeerim, kendi kendimä yazêrım. Ama elbetki onnarı bän sora bir anılmış redaktordan geçirmedän onnarı dünneyä çıkaramayacam. Buyurun. Burada bän isteerim okumaa, eni janrı bän kendimä deyni açtım. Bän onu neetimä koyduydum çoktan, taa açan, çoktan dediynän, küçüktän taa açan duydum bu aydınnık dünneyi, gördüm güneşi, kırları, baaları, kapunun önünü, da bu fasıl dünneyä bän pek şaşardım. Hep koyardım kendimä soruş, ne yapmaa biz geldik bu dünneyä, kimiz biz, neçin biz ölä fasılız, naşı biz yapêrız bu dünnedä. Da başladım dolay yanıma bakınmaa. Da te şindi yazêrım kısacık dört sıracıktan peetlär, angılarında kendi düşünmeklerimi nesoysa açêrım. Şindi birazcık dalgalanêrım, onnarı okuyacam seftä. Bän onnara deerim, prost edärsiniz, tuzlu kristalcıklar. Aha. Tuzluca kimär sıra razgelerlär. Bilmeerim, insan kabledecek mi, kabletmeyecek mi, ama bän onnarı yazêrım. Zerä bän yazêrım onu, naşı benim geler içimdän. Buyurun, kabledin tuzlu kristalcıkları. O büük tä, küçük tä varlıımızdan alamêêrız bişey ardımıza. İ sanki alaydık, ne olaceydı? Allah da çıkamayaceydı önümüzä. Ne o raatlık, ne o kısmet. Bir iş buna iidir, öbürünä bet. Dün sansın cendemdä bulunardım. Büün orası görüner bir cennet. Bir güneş çıkêr, bir karannık çöker. Binnärcä yıl dünnä bölä yaşêêr. Bu beterä karannıktan hiç korkma. Baksana, illerdä aydınnanêr. Gecä gelmärsä, çıkmêêr yıldızlar. Gün gelmedän görünmeer dolaylar. Bu üzerä şafk karannıklan denktir. Bu temeldä durêrlar dünnelär. Bilgi bir adamdan bir söz kalma. Bän bişey bilmeerim, bilerim hakına. Sana gelärsä, ani çok bilersin, salt bu sözü getir sän aklına. İleri dooru okumam, osa durgunma. Aleksandra Afanasyevna, bunnar çok derin manalı. Taman bir dost buldum. Ondan ii yok sandım. Umut ama boşaymış, bän genä yanıldım. Bir iş lääzım biläsin taa baştan, açan yardım beklersin insandan. Kär herkezinä dä umutlanma, razgelerlär beter yabanıdan. Doyamêêrsın dünnä gözelliinä, şaşêrsın geceyä hem gününä. İnsan arasındasa bulunarkan, annêêrsın, ne kadar yalan dünnä. Te bu yalan dünnä, o diil benim laflarım, o mamunun lafları. O bizä herkez deyärdi, biläsin sän, te bu dünnä yalan dünnä. Ne soy maana koyardı bu laflara, bän bilmeerim. Ama ölä deyärdi, bu dünnä yalan dünnä. Da bana ölä kimär sıra geler, ani ölä dä var sansın. Bän ölä duyêrım. Canın türkü çalarkan, gecä dä gün çıkêr. Kahır üreendä varsa, salt karannık çöker. Bölä derdin hem kısmetin arasında da yazık işi, ömür hızlı geçer. Aleksandra Afanasyevna, ömür hızlı geçer, okudunuz da, gerçektän ömür bir adım gibi, bir kıpım gibi. Onuştan Te bölä var, çok taa var tuzlucaklar, ama büünä bu tuzlucaklar o kadar tuzlu hem o kadar aslı, ani daldıynan, vardıynan düşünmeyä şaşêrsın, ani gerçektän bir kıpımnık dünnämiz. Olsan da zengin, olmasan da, açılacek mı cennet kapuları, yoksa ne alacan ardına ya da almayacan mı? Bunnar gerçektän, Aleksandra Afanasyevna, bunnarı ne zaman okuyabilecek okuyucular beki? Bän onnarı yazmadım şindi, onnar diil eni, onnar eni şindi çıkêr dünneyä. Bän onnarı tutardım, te deyärdim, sanki yazayım, yazmayım, okuyayım, okumayım, ilerledeyim, ilerletmeyim. Ama isteerim, bän duyêrım, ani bän te lääzım onu, bunu yazdırayım. Onnar bendä hepsicii toplu, salt lääzım alayım kendimä elä, bulayım vakıt da onnarı vereyim redakţiyaya da vereyim bakannık komitetinä, kultura bakannıına, ani tiparlamaa deyni, onnar hepsicii hazır. Aleksandra Afanasyevna, programamız yaklaşêr kendi sonuna. Bän canabinizä isteerim bütün ürektän saa ol sölemää, siz buldunuz vakıt, geldiniz, açıkladınız. Herzaman, açan karşı gelersin yazıcılarlan hem daalêrsın onnarın yaratmalarına, başlêêrsın başka türlü görmää hem bakmaa o insana, angısı oturêr senin karşında. Bän bunun için sizä isteerim ayırıca saa ol sölemää, Aleksandra Afanasyevna. Siz dä saa olun, Alöna. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani musaafir olarak büün Gagauziya gün-gündän programasında bulundu Gagauziyanın anılmış yazıcısı hem Gagauziyanın şannı üüredicisi Aleksandra Kristova. Hepsinizä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.